M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale anga nonse ku programu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye, lero Lachisanu pa 25 August 2023, Mulungu wa 20 mchaka A. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Lute mutu 1, kuwerenga ndime ya 1, kuzadumpha nkuzawerenga ndime ya 3 mpaka 6, nkuzadumphanso kuwerenga ndime ya 14b mpaka 16, nkuzawerenga ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi alinafe Phiri kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera mthenga wabwino wa Mateyo mutu 22, kuyambira ndime ya 34 kulekeza ndime ya 40. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu a m'buku la Lute mutu 1 ndime ya 1, zambiranso pa 3 kulekeza 6, zapitirira pa 14 mpaka 16, zawerenganso 22. Nthawi ina pamene aweruzi ankalamulira Aisraeli, mudagwa njala m'dzikomo. Tsono munthu wina wa ku Betelehemu, dziko la Yuda, adapita ndi mkazi wake ndi ana ake awiri kukakhala nawo mwakanthawi m'dziko la Mowabu. Tsono Elimeleki mwamuna wa Naomi adamwalira, ndipo Naomiyo adatsala ndi ana awiri aja. Iwowo adakwatira akazi achimowabu. Wina dzina lake anali Oripa, winayo anali Rute. Adakhala ku Mowabuko pafupi zaka 10. Koma Maloni ndi Kiliyoni adamwalira, kotero kuti Naomi adataya ana ake awiri aja pamodzi ndi mwamuna wake yemwe. Pamenepo mkaziyo ndi apongozi ake awiri aja adayamba kukonza ulendo wobwerera kwawo kuchokera ku Mowabu. Poti anali atamva ku Mowabuko kuti chauta adadalitsa anthu ake ndi kuwapatsa chakudya. Pamenepo iwo aja adayambanso kulira mokweza. Oripa adampsopsona mpongozi wake ndi kumulawira, koma Rute adakangamira Naomiyo. Tsono Naomi adawuza Rute kuti, ona, m'bale wako wabwerera kwawo ndi kwa milungu yake. Nawenso bwerera, umulondole m'bale wakoyo. Koma Rute adamuwuza kuti, musandiwumirize kuti ndikusiyeni kapena kuti ndikakutsateni. Kumene mupite inuko, inenso ndipita komweko. Ndipo kumene mukakhale inuko, inenso ndikakhala komweko. Abale anu adzakhala abale anga, ndipo Mulungu wanu adzakhala Mulungu
wanga. Umu ndi mmene Naomi adabwerera kuchokera ku Mowabu pamodzi ndi Rute mpongozi wake wachi Mowabu uja, ndipo adafika ku Betelehemu pa nthawi yoyamba kudula balele. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Afarisi atamva kuti Yesu adatsutsa Asaduki adasonkhana. Tsono mmodzi mwa iwo, katswiri wa malamulo, adafunsa Yesu funso kuti amutape mkamwa. Adati, aphunzitsi, kodi mwa malamulo onse a Mulungu lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, uzikonda chauta Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse. Limeneli ndiye lamulo lalikulu ndi loyamba ndithu. Lachiwiri lake lofanana nalo ndi ili: uzikonda mnzako monga momwe umazikondera iwe wemwe. Malamulo onse a Mose ndiponso zonse zimene aneneri adaphunzitsa zagona pa malamulo awiriwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero mawu athuwa oyambawa ine ndikusinkhasinkha ndimaona ngati chinthu choyambirira chenicheni chimene akufuna kukamba ndi cha ubale umene umabwera chifukwa cha sakramenti la ukwati. Ubale umene umabwera chifukwa cha anthu awiri amene abwera pamodzi ndi kusanduka thupi limodzi. Kodi ubale wake umene umabwera umakhala ubale wotani? Ndipo mawu athu oyambacha akutiwululira ubale umenewo, ndipo akutiphunzitsa kuti kodi ubale wake ukuyenera kukhala wotani, pa mavuto pa mtendere. Ndipo mawu athu oyambacha imene ndikumvesera ina ndikumva ngati akunena kuti pamene mwamuna wachoka uku ndikupeza mkazi wina amene wabwera uku nkukhala thupi limodzi, ndiye kuti akuchimuna ndi akuchikazi ayanjana mpachibale. Ndi amodzi anthu amenewo ndithu, kotero kuti sipakuyeneranso kumakhala mavuto ena aliwonse kapena kunyozana kwina kulikonse kapena kuyang'anizana kwina kulikonse. Zimenezi zikuonekera kwambiri makamaka pamene akuti ana a Naomi aja atamwalira. Ana awiri amuna aja atamwalira. Wina akuti anakwatira Olipa, wina anakwatira Rute. Akuti ana amuna aja anamwalira. Kwasatira bambo awo amene analinso nawo atamwalira. Koma chodabwitsa chakuti Olipa ndi Rute sananene kuti ifetu ubale wathu unalipo pakati pa inu ndi ife chifukwa cha ana anu aja, ndipo ti ana anu aja mwalira basi ife sitikhalaponso. Ayi ndithu, anakhala nayebe Naomi. Anakhala naye Naomi mpaka kufikira nthawi imene Naomi amanena kuti basi ndikubwerera, ndinabwera kuno chifukwa cha njala, ndikuyenera ndibwerere kwathu, ndamva kuti kuli chakudya, Mulungu adalitsa dera langa, ndiye ndikuyenera ndipite ndikakhale ndi azibale anga. Ndipo akuti anatengana ndi Olipa ndi Rute kumapita. Akuti ali pa msewu, Naomi ananena kuti basi tsopano inu bwererani mukakhale ndi azibale anu, ine ndipita nanenso ndikakhala ndi azibale anga. Akuti Olipa nthawi anamukisa mpongozi wake kumusanzika, iye ndane bwino, anamulawira nkunyamuka kumapita. Koma kuti Rute ananena kuti ine tunde sindikusiyana. Ubale umene unabwera chifukwa cha banja pakati pa ine ndi mwana wanu udakalipo obeso ngati ubale umenewo. Ine ndikusatirani ndipita nanu kwanu, azibale anu akakhala azibale anga, nthaka yanu ikakhala nthaka yanga. Your people will be my people. Ine ndikusatirana, I will not leave you. Ndikusatirana.
ndipo ngakhale Naomi anayesa kukamba naye, koma ndithu Rute anakakamira naye kuti ine ndikusatirani ndikupita. Mukakhala pa njala ine ndikakhala nanu limodzi pa njala, mukakhala pa mtendere ndikakhala nanu limodzi. Ubale umene ukwati umabweretsa ndi umenewo. Kodi inu amene muli pa banja, ndikufunseni inu choyamba abambo, abale akazi anu mumaona bwa, mumawaganizira bwa? Nanje akabwera pa khomo panu kuti afuna kudzacheza, inu bwanji mu mtimamo, bwanji mu mthumbamo, bwanji mu bank account mu? Inu amayi, abale aamuna anu mukamva kuti akupempha ndalama yokuti angogulirako fertilizer amene wasoya, angogula wambale poti thumba sangalikwanitse, likukanika kugulisidwa pa mtengo chomene tindalonjeza uja sangathe kukwanitsa. Kodi inu mumtima mumamva bwa? Koma bwanji chimtima kutupa chifukwa chokuti abale aamuna anu apempha ndalama ku banja kwanu, bwanji chimtima kutupa? Ndiye bwanji akabwera pa khomo inu mumamva bwa? Koma kukwiya bwa? Ndiye mumatha kukwiya. Naomi ndi azipongo zake awiri akutipasa phunziro la mphamvu. Ukwati umabweretsa ubale wa mphamvu. Muthenga wathu wabwino tikukumana ndi Afarisi amene akufunabe atapeza chifukwa chokuti amukolere Ambuye Yesu. Ndiye inu ndine tikumbukire kaye ndithu bwinobwino chifukwa izitu zachitika pamene Ambuye Yesu wangoukitsa Lazaro kwa akufa, ndipo walowa mwa ulemerero mu Yerusalemu, anthu akumuyimbira, ndipo wakaphunzitsa ku tempile, komanso ku tempile kumene kuja ndiye wathamangitsa anthu ochita malonda mu tempilemo, wachititsa manyazi Asaduki atafunsa funso lawo lokhuzana ndi za kuuka kwa akufa ndi thupi lathu lomwe, wachititsa manyazi anthu apsa naye mtima chifukwa akuluakulu a Ayuda akuona kuti Ambuye Yesu wasanduka threat. Anthu ambiri ino amba kukopeka naye, ndakuona kuti atha kuwakopa anthu onse ku Chiyuda ndi kuwabweretsa mu chikhulupiriro chimene iye wabweretsa. Ndiye sakukonda naye Ambuye Yesu, akumuyang'ana ndithu ndi diso losakhala bwino. Komanso he is a danger, akubweretsa chiopsezo ngakhale kuma political goals awo, kuma political ambition awo. Akutha kuona mwa Ambuye Yesu kuti ni munthu amene atha kukhala ndithu mtsogoleri wamphamvu chifukwa chokuti zimene akuchita iye zikumakhala zodabwitsa. Ndiye akuti akuluakulu tikuyenera kuchenjera. Mwamuona uyuyu tichenjere naye tu amene. Inu madziwa ngakhale anzathu andalewa akaona kuti mwa wina wake muli potential, bwanji zimene zimachitika. Koma bwanji nkhani zimene amamulengera, koma khalatu kumulengera nkhani zina sozona kuti koma abale, koma zona akangoona kuti mwa munthu ameneyo muli mphaso ina yake yona kuti anthu atha kuyikonda, ndipo nkosavuta kuti anthu amukhulupirire munthu ameneyo, ndiye kuti munthu amene amakhala pa mavuto, koma milandu ndiye kuti simatha. Ndi zimene zinali ndi Ayuda zimenezo. Ayuda anaona Afarisi ndi Asaduki ndi akuluakulu ena apa Chiyuda aona kuti uyu atipweteka uyu, anthu oti akumukonda uyu. Ndiye tipange zinthu zotina kuti timukolese ndi akuluakulu akuloma amene akutiyang'anira dera lonse lino. Timuyikise pa mavuto ndi cholinga choona kuti kukhaleko savuta kumupha. Ndiye ndi chifukwa chake tikumumva kuti akuti amabwera ndi cholinga chokuti amutape mkamwa. Ndi akuti amene anayimayo sanali munthu wamba. Farisi amene anayimayo atanali munthu wozama m'malamulo. Choncho mumadziwa anzathu aza malamulowa akafuna kufunsafunso samafunsafunso la maseweratu, ndipo anzathu aza malamulowa akamafunsafunso osangoliona ngati utha kuliyankha mwina muli monse atha kukupweteka nalo. Funso lako lomwero utha kupezeka kuti wazipachikisa nalo. Ndi akuti tsono mmodzi mwa iwo katswiri wa malamulo adafunsa Yesu funso kuti amutape mkamwa. Adati, ndiye mumvetu, akumbangatulika kunaiza Ambuye Yesu kuti ndi mphunzitsi. Njoke choti amukomedwese ndakuti aphunzitsi, kodi mwa malamulo onse a Mulungu lalikulu ndi liti? Anafunsa munthu olakwika. Ndiye Yesu akupereka samale ya malamulo onse achata ngati mwa wiki munthu sotaona malamulo lolemba lija.
ndakupereka samale yake kuti malamulo ajatu amene muli nawo amene inu munachulukisa mpaka kufika kaya 617 kaya chani 713 kaya munafikisa ngati, samale yake ndi iyi: uzikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse. Ndipo lachiwiri lofanana nalo ndi ili: uzikonda nzako monga momwe iwe umazikondera. Mukayang'ana zimene yankho limene anapereka Ambuye Yesu ndi yankho limene likupezeka ku Chipangano chakale kumbali chimene timanena kuti the Shema sayings. Shema, o Israel. Pakati pa Ayuda kalero munthu wina aliyense wamkulu mtsogoleri akafuna kuyankhula chinthu chonena kuti ndi chofunikira kwambiri kwa Aisraeli chimene chachokera kwa Mulungu, mawu ake amene amagwiritsa ntchito amakhala amene wakuti mverani inu Aisraeli, Shema, o Israel. Ndi Ambuye Yesu akutenga chinthu chimenecho kuna kuti mukudziwa kale kuti chinthu chimenechi nchofunikira. Ngati chili pali chinthu chofunikira kwambiri ndi kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, komanso kukonda nzako amene sonali cholengedwa cha Mulungu. Mwina kumazifunsa kuna kuti kodi Ambuye Yesu chimene amafuna kutanthauza chani? Tizikonda Mulungu ndi mtima wathu wonse akutanthauza chani? In other words, mwina pachizungu titha kuna kuti love God with all your emotions. Zinthu zonse zimene kungoti chiyankhulo chathu chachichawo mwina chimapereweredwa mwina ndi mwina. Sindikudziwa kuti mwina ma emotions pachichawo tinganene kuti koma ndithu zonse za mthupi mwako zivomereze ndithu kuti uyu ndi Mulungu ndipo uzikondwa naye. Chifukwa abale anga inde pali madansena adi amakhala odabwisa ntchalichi, komanso pali akhristu ena amene amati kubwera ntchalichi umatena kodi awa za ntchalichi munodi zikwasintha kukimbidwa nyimbo yothokozera olokuti akuonesa chisangalalo chokuti alandira Ambuye Yesu kudzera mawu ake ndi mukaristiya. Ayi alipe aja akhristu amene timanena kuti mwina akhristu achizungu akhristu achizungu amene chikhristu chawo nchachizungu safuna ndithu kumapanga za chisawawa iyayi, amakhala ali ntchalichi cha serious kuti kulandira Ambuye Yesu kudzera mawu, kulandira Ambuye Yesu kudzera mukaristiya sikukubweretsa chimwemwe china chilichonse pa moyo wawo, sakutekeseka nazo, sizikwasintha kena kalikonse. Ngakhale nyimbo zosisimusa zimene zikuimbidwa ntchalichi muja ndi keyboard mwabwino osati mwaphokoso, kwaya yopanga training bwino ikumveka bwinobwino, zonse zija ayi. Kuti wansembe ndithu wabwera wakonzekera ulaliki wake mwamphamvu osati masewera, ndipo akulalika zija zogwira mtima zija, anzawo akuvomerezadi ndithu, koma iwo ayi ndithu ulaliki uja sukuagwedeza olo mpang'ono pomwe. Ndenkola Ambuye Yesu akunena kuti uzikonda Mulungu wako ndi mtima wako. Love your God with all your emotions. Involve your emotions in loving your God. And let everyone know that you love God. Ndipo wina aliyense aziziwa ndithu nona kuti iweni umakondwa pamaso pa Mulungu, ndipo umakondwa ndi Mulungu, ndipo umamukonda Mulungu ndi moyo wako wonse. Zitakutanthauza zinthu ziwiri, kuti kuyambira siku limene unabadwa mpaka kufikira siku limene umwalira, moyo wako wakhala moyo umene ukukonda Mulungu. Muchina chilichonse chimene umachita iweyo moyo mwakomo, ndiye kuti Mulungu akutenga center stage, kukonda Mulungu ndi moyo wako wonse. Ngakhale even nzeru zako zivomereze ndithu kuti pali nzeru ina yake yoposa nzeru zina zonse, ndiye Mulungu. Nzeru zako zizindikire kuna kuti sizingapose nzeru za Mulungu. Nchifukwa chake masiku ano tikudabwa nawo asayansi akuyesera kupanga izi, tikumva za artificial intelligence imene ena kukhulupirira kuti mwina kapena ikubweretsa threat to humanity. Zitakhala zona komanso zitakhala kuti ndi pamenenso Mulungu afuna kuonesa kupambana kwake, pamene Mulungu afuna kuonesa mphamvu zake, kuna kuti nzeru za munthu zikuyenera kugonja pamaso pa nzeru za Mulungu. Uzikonda Mulungu ndi nzeru zako zonse, ndipo nzeru zako ziziziwa kuna kuti sizingapose nzeru za Mulungu. Pena mwina chifukwa cha maphunziro amene tachita, pena mwina chifukwa cha exposure imene tili nayo ku zinthu zosiyanasiyana, timazafika nzeru zathu zimazatipangisa paja kufika kumaona ngati kuna kuti ifeyo ndi Mulunguyo.
zinthu zimenenso taonapo ndithu asayansi ena amene ine ndimakonda kunena mawu amuononga kuna kuti ndi asayansi amisala amene amaziona kuti akuti afika pa level ya Mulungu ndipo atha kupanga china chilichonse chimene Mulungu anapanga. Zosekesa zake nkuna kuti amagwiritsa ntchito zinthu osati zimene alenga iwo koma zimene Mulungu analenga mpene pamagona misala yawo pamene popo. Chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti ugwiritse ntchito nzeru zako kukonda Mulungu, usagwiritse ntchito nzeru zako kuti uyambe kuziona ngati kuti iweyo ndi Mulungu. Choncho titha kuona kuna kuti kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, moyo wako wonse, nzeru zako zonse, chimene kumapeto kwake Ambuye Yesu afuna kuthandiza chakuti maganizo ako onse chochita china chilichonse chikhale chikuzindikira kuna kuti china chilichonse chimene ndili nacho nchochokera kwa Mulungu ndipo ndikuyenera kumukonda ndithu Mulunguyo chifukwa chakuti ngati I have no choice but to love him. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chozindikira kuti sakramenti la ukwati limatibweresa pamodzi, komanso chaulere chomukonda iyeyo komanso kukonda zolengedwa zake zimene analenga. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.